Sa ki li balie karo, pas ar Meter Tchoula, bater bis kontrole, Mascaro, lapat traver drible, move ti bonom, bouz fix, bater boul kas pake, pik san rit, Phoenix Supporters Club, gol! Ale la, fort. Bonsoir la famille, bonsoir tout le monde. Monsieur Panté ariv dan laplas. Big Frankie dan laplas, mesdames et messieurs. Mister Panté dan laplas. Bonswar, mari serye, nou dan Lero, dan baz Phoenix. Bon, sur papier, Lafrans ena meyer sans. Lalmagn pa ti tro fame se dernie tan. Le football se joue à 11 et à la fin, c'est toujours l'Allemagne qui gagne. Get sa presion lor twa la, get sa presion lor twa la, lakaz. Lafrans ena enn bon efektif, bien zenn, e zot bien konpran zot kamarad. Sof ki, se sir ki Lalmagn, li pe vini, li pou remet li lor enn bon ray. Bon ray, kouma nou dir. Konbien abitan ena dan Lalmagn? Repons A, 83 143 100. Deziem repons, 83 143 300. Savedir, repons B pou Mister Lem. Pran sa, sa. Di ou, Anna. Mister Lem, to gagn twa. Mister Lem, to gagn la. Bonn repons, Big Frankie! Ki lekip ti eliminn Lafrans apre tir o bi? Pa Portigal, pa Kroasi, pa Belzik, Repiblik Tsek! Mesdames et messieurs, nou aplodi Ludovic Lamarck, pli koni sou le nom de Mister Love. Deux étoiles, deux étoiles, manager, deux étoiles. Mesdames et messieurs, nou pas a nou pronostik. Ebien, dimoun, nou al met pronostik. Big Frankie. Lionel Messi avek drible. Comment vous avez vu la première mi-temps ? Pou mwa, nou defann bien kanmem. Se kontan. Alman, 1-1. 1-1. Ah, mwa, ti ena plis posesion balon. Plis presion lor balon, me plis posesion balon. Me eski posesion balon ve dir ou kapav gagn match? Non, non, se le but. Happy birthday, Jimmy Castel! Et happy birthday, Kevin Chou! Kevin, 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 Jimmy! bi a 0. Avek Benjamin Naiker. Benjamin, enn fan Lalmagn. Ale, koze, non, koze, koze, koze. Laksion, misie. Lafrans merit de par so ze, li pou ankor li merite so viktwar, me malgre li ena enn gol. Mesdames et messieurs, the winner is Mister Love.